Bonjour et bienvenue dans l'émission Bref de Poésie. Nous poursuivons notre lecture des 52 poèmes pour une année de Catherine Paysan. Là, nous avons la seconde partie de l'été. Question. Je vais, je viens, dans cette ville qui me tient entre l'étau de ses hauts murs. Parfois, un morceau de ciel pur me rappelle qu'on peut parler ailleurs, le langage du cœur. Quand le silence est de rigueur, le soleil au-dessus des blés, l'espace assez vaste, assez beau, pour être digne d'un oiseau. Quel chemin suivre, quel cours d'eau, pour être digne de l'oiseau? Le silence. Le silence est ancré au cœur du nénuphar, dans le giron des eaux stagnantes. Silence, fruits, lait et nectar. Lorsque l'homme redevient plante, qu'il s'interroge sans un mot sur le pourquoi du ciel, de la terre et des eaux. Lorsque la sève parle enfin plus fort que ses rêves. La chanteuse et son petit chien. La divette s'évertue, gorge nue, avec des airs d'opérette, à chanter l'amour ardent qui ne dure que l'espace d'un été, et qu'elle appelle aventure. Tout cela en italien, dolce dolce avventura. Pendant que son petit chien, Basset au museau de rat, qui la suit jour et nuit, et qu'elle appelle le fidèle, qu'il aime d'un cœur si tendre, qu'il supporte sa voix forte, ses bas noirs, ses humeurs et son miroir, se scandalise et se ronge de l'entendre roucouler que l'amour n'est qu'un mensonge. La grenouille. La grenouille au ventre blanc, lisse et souple comme un gant, aux yeux de raisin muscat, en smoking vert à pois, très shocking, croasse avec assurance sur la pierre qui lui sert de résidence principale et secondaire. C'est l'orgueil de cet étang que cette grenouille oracle, papotant, prophétisant les orages, leur débâcle, que cette aristocratique dame d'un monde hermétique, que cette belle amphibie, exhibant la panoplie de ses charmes blancs et verts, que cette fille des eaux, virtuose du pipeau, de la foudre et de l'éclair. Mon petit coq. Mon coq prétend qu'il est gaulois. Ça fait rire, ça fait rire. À Pékin, les coqs chinois. Ça plonge dans le délire, ceux d'Anvers, jusqu'à Lübeck, de Montréal à Québec. Sans oublier, c'est normal, les beaux coqs du Portugal. Et que dire, des coqs du Guadalquivir, de ceux de la sublime porte, cocoriquants mais eaux fortes, des chapons du Vermont, et de ceux mangeurs de bortsch, du côté Magnétogorsk. Tous amis, ennemis, d'accord au moins sur ceci, pour en rire et médire, quand mon petit coq narquois se met à chanter gaulois. Le lapin amoureux. Un lapin tout feu, tout flamme, s'était parfumé de thym, pour mieux conquérir les dames du petit bois de sapin. Belle grise, belle blanche, belle rousse, fin museau, aussi preste de la hanche, aussi leste que chevreau. C'était un lapin de charme, qui avait pris des leçons d'un vieux lièvre qui, dit-on, avait arraché des larmes, dans son temps, aux belles grises, aux blanches, museau fin, belle rousse trop éprise, du clair de lune et du thym. Comment finit cette histoire? Ma foi, je n'en sais trop rien.
trouvé en un vieux grimoire qui avait l'odeur du thym. Voilà, c'était la seconde partie de l'été, tirée des 52 poèmes pour une année de Catherine Paysan. Je vous donne rendez-vous pour les prochaines émissions. Bien sûr, il nous reste l'automne et l'hiver. Et pardon, à l'avant-dernier, la dernière strophe, j'ai fait une petite accroche. C'était Belle Blanche, museau fin. Voilà, très très joli poème. Je vous remercie pour votre écoute, votre fidélité. Je vous donne rendez-vous pour une prochaine émission.